Abanyagihugu nabo, kuko nabo bari mu bantu bakurikirana abafansi banyu, uruhara bogira nuwe kugira ngo bashobore guteza imbere, gufasha guteza imbere umuziki w'u Burundi? Uruhara nobabwira ni uko mu matelefone yabo bofata indirimbo zo hanze nyinshi, bakagira pourcentage y'indirimbo nyinshi z'Abarundi, kuko comme zivuga cyane niko natwe baduha agaciro, kuko indirimbo zivumye mu Burundi 80% ni iz'Abanyarwanda n'Abatanzania, twe tuzi inyuma. Ivyo ngira ngo urabizi. Ububare bwose ujamwo, ama studio ujamwo, indirimbo zivuga, ama TikTok urabona ko yaje, abakobwa bose ubona bifashe ama selfie, ntabwo urisubiramwo indirimbo z'Umurundi. Bakeya. Baharuye ni ba bandi baba bafise agatima ka patriotisme, bavuga ati reka nsapotinge, nahone ukumva nyene abikoze akubwira ati wapi, abaririmbyi b'Abarundi wapi, biraho nyene. Umva, twakuze nyene dupinga ibintu vya hano. So rero birava ifo ko biva hejuru, hakabaho itegeko, bumva ico bita patriotisme, gukunda igihugu ko ari itegeko, ahubwo kumva neza ko ukunda ivy'iwanyu. Urabona nk'ubu dufate par exemple, uciye nko ngaha kw'ibarabara, iri ni kaburimbo, ugaca usanga ibuye riri hagati mu modoka mu mw'ibarabara. Urabizi ko umwanya n'umwanya imodoka ishobora kurikwita ku ruhande, rikamena ikiyo c'imodoka canke rikamena ijisho ry'umuntu. Eske wewe waribonye ubwa mbere, ugaca urengana, ukavuga ngo ukurikira ararikura, n'ukurikira agaca avuga ngo n'ukurikira ararikura, rica rimara umunsi wose, riza kuhava rimenya ijisho umuntu. Vyari censé ko patriotisme ihera mu nzu y'umuntu, mu mutima w'umuntu, akumva ko akora ikintu batarinze kumwoblija. Ngire ko ntange message kuri Amicale des Musiciens, kandi félicite na président mushasha DJ Bright. Ndamusabe vraiment, ibintu vyose vyabayeho muri Amicale des Musiciens kugira ngo abaririmbyi babone yuko bari hamwe, bashobora gupartaja ivyiyumviro, nuko hoba amanama menshi, bagahura, bagapartaja ku vyerekeye iterambere ry'umuziki, kuko iminsi yose twama twidoga ngo dutere imbere gute, muga ico kibazo kimaze imyaka irenga amajana. Uravyumva, birasaba yuko uwo rero aturongoye, yatowe nka perezida, akora amanama menshi n'imiburiburi nko ku kwezi, naho hazoza batanu canke 10, ntibazobura ico bafundika, kubera ko bakunda kuvuga ngo abaririmbyi b'Abarundi ntibakundana, kubera ko nta muririmbyi arondera uwundi ngo bayage ivy'umuziki en général, ahubwo ni umuntu aja hagati yabo, ni company canke festival canke award iza kubahuza. Kuko je sinododora ku muririmbyi kanaka ngo nze kumubwira ngo tuyage ku bijanye n'umuziki mu gihe ataco njejwe. Ndi umuririmbyi ariko ntaco njejwe. Muga habonetse umuntu aja hagati, je ivyiyumviro mfise sivyo Sat-B afise, sivyo Vishu afise, tubihurije hamwe, eske hazobura ikivamo? Na perezida nyakubahwa twumve, turakeneye rencontre y'aba artiste ukwabo, kubera ko aba jeune entrepreneur adushize hamwe ntidushikirwa ngo tuvuge ivyumviro vyacu. Rero turifuza umubonano wabo kugira ngo baze baraduha, batwumvirize, bumve ivyo dushikiriza, bumve yuko ibintu twigisha muri société biba bikenewe yuko babishigikira, bakabiha agaciro. Ndumva nitwoheza ndakurahiye. Nuko urakoze cyane kuri ivyo vyiyumviro vyawe.